Aba nibagira ngu ryahindurwa National Park kandi rikakwatsibwa aba Uganda Wildlife Authority nikiija kuhwera omu kutunguura eby'oburambuzi ahabw'okuba obwahati ririmu ebinyonyi by'omuhendo ebirengire ebika 150 kandi ebika 18 tihaine handi ahu orikubaasa kubishanga oyihireho omu ihamba rya Icuya. Alex Nambajimana, omuhwezi wa chairman w'entebe ya kataano ahabwa Kisoro naagira ngu kanso ya disiturikiti ekarabyaho ekitenso ky'okukora Echuya National Park obwo hati barinzire gavumenti kukyakiira. So twaba turi kuporopozinga ngu bari gazetinze bakazanamu nk'ebisimba byo bitaga chimpanzee ingagi erahenze ntari yokupfa kujana ahu obonye hose. So bazizanye hano zizatuma hano abazungu batandika kuja kuza baje baraza kureba za chimpanzee then nibaza kureba za chimpanzee bitume n'abashoramari. Nambajimana naagira ngu ekibira eki kyaheza kuba National Park tikiragarukye kutaahirwa omu muringo ogu. Then nibamara kurigazetinga bagire ebindi bisimba bi batuzanira hano by'okugira ngu iri shamba rigire akandi gaciiro karuta aku kari kariho. Emigano yo mwayimazemu nabyiyumvishirize ariko rero nihazamu ebindi bisimba bizaryamu ebindi byo bisanzemu. Ogwo okugamba ebi n'obu yaaba ayebembeire omukoro ogw'okugaba sigiri ez'omurembe kandi ezirikukoresa enku nkye ezaheebwayo aba Nature Uganda ekitongore ekirikurinda eby'obuhangwa bw'ensi kandi sigiri egi hamwe n'ebindi bikoreso eby'okuhingisa byaheebwa abantu abahereire eihamba erya Icuya. Joseph Senkoko, orikwebembera egomborora ya Kanaaba naagira ngu eihamba rya Icuya ryizire nirihinduka munonga ahabw'okutaahirwa beitu ku ryakuba National Park nikiija kugira eki kyahweraho munonga. Tukaba twinemu enjojo, tukaba twinemu n'enanka engwe, tukaba twinemu n'ezindi nyamaishwa nyingi. Zikaza nizigyenda ziradisapiyaringa ahabw'okuba ekyo bakaba nibakita aha puresha nyingi munonga. Jimmy Muheebwa, orikwebembera eby'okurinda obuhangwa omuri Nature Uganda, Naagira ngu abatuura ku baakweyambisa za sigiri ezirikukoresa enku nkye, nikiija kuhweraho omu kukyendeeza okutaahirira eihamba. Because you see this one is a natural forest, it's now gone back to its natural state but it, it had almost been cut down, degraded to its lowest, but now it has come down. And we couldn't achieve that if we didn't work with the communities and didn't work with the local government. Bamwe aha baganyiirwe omu ntebeekanisa egi Bashoboororeire oku bahwereirwemu. Itwe omukazi takategana ahabw'okuba otuku ni tukye, yaatemagura otuku akatamu, turaza kuhinga, twarugayo turashanga birasa, reero ebintu tugyende omu maisho. Enku ni nkye ezirazamu, eihamba titurashobora kuritaahirira munonga kandi tuhure tutebekaine munonga. Ekibira ekya Icuya obwahati nikireebererwa aba National Forestry Authority kandi nikigambwa kuba nikyo kirikuhwera omu kuheereza ekyanga kya Kigezi eby'obuhangwa birungi. Gashakwa Job naamanya.